vieil aliéniste en ce boudoir feutré scrutait d'un œil savant sa pâle convalescente. Les angoisses avaient fui son esprit égaré, laissant place à la paix, douce et évanescente. Il effleure le velours de son gant de chevreau. Elle ajuste tremblante un nœud de dentelière. L'odeur de l'iodoforme et du tabac bourreau flottait lourde au-dessus de la vieille aiguière. Madame, dit-il tout bas d'un ton de confesseur, votre âme est désormais libre de ses chimères. Mais un trouble inouï, une antique douceur saisit soudain ces deux infortunes éphémères. Leurs regards se jaugèrent, acérés et profonds, comme deux épées se croisent lors d'un duel de gloire. Ils crurent voir surgir, au-delà des tréfonds, les fastes d'un passé dévorant la mémoire. Je vous ai vu, docteur, poudré de riz jadis, cajoler mon ennui sous des charmilles vertes. Était-ce à Trianon, au bal des Amadis, où nos cœurs s'enivraient de rimes découvertes? L'homme de science alors, sentant faillir sa loi, murmura, je me souviens de votre robe à traîne, de ce siècle galant où serviteur du roi. Je baisais votre main, ma délicate reine. Mais l'image soudain se brisa net ainsi qu'un miroir de Venise ou qu'une fiole fragile. Ce n'était point la cour, ni ce Paris ranci, ni le temps de Ronsard, ni la glaise d'argile. Une terreur sacrée fit frémir leurs genoux. L'azur, le vaste azur, fracassa la fenêtre. Ce n'était pas la terre qui chantait entre deux, mais un abîme pur où nul ne peut renaître. Ils virent le néant, le vide sidéral, et sûrs qu'ils n'étaient qu'exilés sur ce monde. Leur chair n'était qu'un masque, un lourd manteau spectral, cachant la vérité de leur chute profonde. Ô mon frère d'exil, cria la dame en pleurs, ce n'est point le passé qui dans nos veines brûle. Nous ne sommes point nés parmi les basses fleurs, mais au feu du grand chien sous la haute canicule. Oui, répondit l'amant, le regard vers les cieux, oubliant sa science et ses vaines fioles. Nous sommes les enfants de l'astre radieux, tombés de Sirius, loin de ces nécropoles. Et l'aliéniste alors, et sa patiente d'hier, dans le salon bourgeois, aux tentures fanées, restèrent foudroyés par cet éclaté fier. Étrangers à jamais aux humaines destinées.